Grabe. Sarap. Tarkilak ni hot spring day. Bukor ko diyan. Exclusive.